Bainfidh mé díom mo hata, bainfidh mé díom mo hata, Hey ho mo dhaidí-ó, bainfidh mé díom mo hata. Bainfidh mé díom mo mhasc, bainfidh mé díom mo mhasc, Hey ho mo dhaidí-ó, bainfidh mé díom mo mhasc. Cóta, bainfidh mé díom mo chóta, bainfidh mé díom mo chóta, Hey ho mo dhaidí-ó, bainfidh mé díom mo chóta. Seaicéad, Bainfidh mé díom mo sheaicéad, bainfidh mé díom mo sheaicéad, Hey ho mo dhaidí-ó, bainfidh mé díom mo sheaicéad. Léine? Mm-mm, ní bhainfidh mé díom mo léine, ní bhainfidh mé díom mo léine, Hey ho mo dhaidí-ó, ní bhainfidh mé díom mo léine. Hi! Is maith liom a bheith ag canadh ar maidin. An bhfuil guth maith agam? Guth réasúnta. An maith leatsa a bheith ag canadh? Yeah, cloisim sibh ag canadh go minic agus bíonn sibh ar fheabhas. Chomh binn! Bhuel, tá amhrán nó dhó eile agam díbh agus ní dhéanfaidh mé dearmad ar seo a dhéanamh. Haon, dó, haon, dó, trí, caithfidh mé mo lámha a ní. Haon, dó, haon, dó, trí, caithfidh mé mo lámha a ní. Haon, dó, haon, dó, trí, caithfidh mé mo lámha a ní. Haon, dó, haon, dó, trí. Nífidh mé mo lámha. Ní dhearna mé dearmad air sin, tá sé sin an-tábhachtach le na lámha a ní, na bosa agus ar na cúil chomh maith, nach ea? Yeah. Now anois, agus ar ndóigh, triomóidh mé mo lámha anois. Cén chaoi a dhéanann tú seo? Yeah, déanfaidh mé. Triomaigh do lámha, triomaigh, triomaigh, triomaigh do lámha, triomaigh na lámha, lámha beaga míne. Triomaigh na lámha, triomaigh na lámha, is gheobhaidh tú féirín Dé hAoine. Féirín? Cad is féirín Dé hAoine ann? Sin bronntanas. Mm. Agus a pháistí, fuair mé bronntanas ó Emilia Wozniak sa Naíonáin Bheaga an tseachtain seo caite. Tháinig sí ar scoil le seo dom. Seo féirín an-deas. Go raibh míle maith agat, Emilia. Bhí tú ag smaoineamh fúm. Bhuel, is múinteoir maith mé. Bíonn mé ag canadh go minic, ním mo lámha, so I deserved it, bhí sé tuillte go maith agam. Sin féirín. Agus ag am Nollag, tagann Daidí na Nollag le féiríní nó le bronntanais díbh chomh maith. So, ah sin i bhfad uainn, sin píosa fada uainn go fóill. Ar aon nós, an gcuimhin libh seo? Léigh mé seo díbh an uair dheireanach, nár léigh? Yeah, bhí mé ag labhairt faoi tithe agus tá mé ar an téama céanna. sa bhaile. Agus féach air. Díreach go tapa taispeánfaidh mé na pictiúirí díbh arís. Tógfaidh mé mo ghuthán suas, fan go bhfeicfidh sibh, agus casfaidh mé an camera timpeall mar sin. Bhuel, sin go deas. Nach cuimhin libh seo? Yeah. Cé leis an teach seo? Is le madra an teach seo, arsa Rónán. Rónán, tá tú ró-mhór. Amach as sin! Is le frog an teach seo, arsa Rónán. Rónán, tá tú ró-throm, titfidh tú isteach san uisce. Is le coinín an teach seo, arsa Rónán. Rónán, tá tú ró-mhór arís, amach as sin agus stop den phleidhcíocht. Is le hiasc an teach seo, arsa Rónán. Rónán. Buachaillí agus spórt i gcónaí, nach ea? Na héisc ansin, an bhfeiceann sibh é? Bhuel, ar a laghad, tá an, is dócha go bhfuil an fharraige nó an loch sách mór, tá sé mór go leor dó. Tá spás ansin dó. Is le héan an teach seo, arsa Rónán. Nead! An bhfeiceann sibh é agus é in airde ar an gcrann sa nead? Is é sin an teach a bhíonn ag na héiníní. Bíonn cónaí orthu i neadacha, nach ea? In airde ar an gcrann. Agus tá rann álainn eile agam faoi neadacha i gceann soicind. Is le seangáin an teach seo, arsa Rónán. Rónán, tá tú rómhór anois! Cá bhfuil do theach fhéin? Faigh do theach fhéin! Amach as sin go beo! Faoi dheireadh! Tá sé san áit cheart. Tá sé ina sheasamh os comhair a thí fhéin. Ach is liomsa an teach seo, arsa Rónán. An bhfeiceann sibh an meangadh atá air? Tá sé sásta a bheith sa bhaile. Maith thú Rónán. Tá ceann eile agam díbh anseo. Bhí mé ag smaoineamh ar seo níos túisce. Nead! An bhfeiceann sibh an nead? Bhuel, seo teach eile de shaghas. Tá nead ag an éinín. Tá nead ag an éinín thuas ar an gcrann. Nead bheag dheas agus uibheacha ann, Uibheacha, uibheacha, tá 5 cinn ann, Sa nead ag an éinín thuas ar an gcrann. Nead ag an éinín, nead ag an éinín, Nead ag an éinín thuas ar an gcrann. Uibheacha, uibheacha, tá 1, 2, 3, 4, 5, tá 5 cinn ann sa nead ag an éinín thuas ar an gcrann. An bhfeiceann sibh an scoilt san ubh? Agus tá scoilt sa cheann sin freisin, tá na sicíní ag iarraidh briseadh amach. Níl scoilt ansin. Níl scoilt anseo nó níl scoilt sa cheann eile. Tá an cailín, an bhfeiceann sibh í? Tá sí ag croitheadh a lámha, nach bhfuil? Agus fágfaidh sí an éinín in airde ar an gcrann, ní bhacfaidh sí leis an éinín, mar ní leis í an teach seo, is leis an éan an nead sin. Nach ea? So tá sé sin léite agam, bhain mé taitneamh as sin. Fan go bhfeicfidh sibh now, tá rud eile agam díbh inniu. Yeah, an bhfeiceann sibh an pictiúr anseo ar an leabhar? Yeah, tá teas deas ag an gclann. An bhfuil teach deas ag an gclann? Tá. Is teach mór é. Agus feicim go bhfuil, an bhfeiceann sibh go bhfuil triúr páistí ann? Duine, beirt, triúr, nach bhfuil? Tá siad ina gcónaí sa teach freisin. Tá Mamaí, tá sí ina cónaí sa teach freisin. Tá an madra ina chónaí sa teach freisin agus tá an cat ina chónaí sa teach freisin. An bhfeiceann sibh an féileacán? Yeah. Cá bhfuil an féileacán ina chónaí? An bhfuil sé ina chónaí sa teach nó an bhfuil sé ina chónaí sna bláthanna? Tá sé ina chónaí sna bláthanna, táim ag ceapadh. Ba mhaith liom é seo a thaispeáint daoibh. Fan go bhfeicfidh sibh. Seo an teach céanna. Agus cad tá ag tarlú anseo? Tá na páistí sa seomra teallaigh a ghlaoitear air sin. Sa seomra teallaigh. Sin Daidí, Mamaí, Seo an buachaill, an cailín agus an leanbh. Ní dhéanfaimid dearmad ar an madra. Woof woof arsa an madra, nó ar an gcat. Tá, tá siad ina gcónaí ann chomh maith, nach bhfuil? Peataí. Is maith leis an gclann seo peataí. So tá siad go léir ina gcónaí sa teach seo. Feicim go bhfuil lacha. Tá sé, nó sí is dócha, tá sí ina cónaí sa teach sin chomh maith, nach bhfuil? Tá Daidí ag beathú an linbh. Tá Mamaí ag crochadh suas an pictiúr agus tá casúr ina lámh aici agus tá tairne ina lámh eile aici. Tá an cailín ag tabhairt cabhrach. Sin caorach, nach ea? Yeah. Is maith leo ainmhithe. Tá dhá cheann acu anseo agus tá sí ag crochadh ceann eile suas ar an mballa. Sin an seomra teallaigh. Fan go bhfeicfimid cén seomra eile atá anseo. Is dócha go bhfuilimid, b'fhéidir, sa seomra codlata. Bhuel, níl fhios agam cá háit go baileach ach is é seo an seomra ina bhfuil na héadaí curtha ag na tuismitheoirí. Tá, an bhfeiceann sibh an vardrús lán le héadaí ansin agus tá na tarraiceáin díreach anseo lán le héadaí eile le stocaí ansin. Tá madra ag fágáil an tseomra le stoca ina bhéal aige. Madra dána! Tar ar ais leis sin. Is cailín mór í an cailín seo. Tá sí in ann í fhéin a ghléasadh. Níl an báibín in ann é féin a ghléasadh. Níl an buachaill in ann é féin a ghléasadh. Tá siad ró-bheag. Ach níl an chailín ró-bheag. Tá sí ábalta. Bhfaca sibh sin? Bíonn an lacha i gcónaí i bhfolach. Feicfidh sibh go bhfuil an lacha i bhfolach i ngach pictiúr anseo sa leabhar. Nílmid ansin a thuilleadh. Táimid anois, táimid sa chistin! Cá bhfuilimid? An bhfeiceann sibh sin sa chistin? Cé atá sa chistin? Mamaí ag an mbord, tá na páistí agus Daidí ar ndóigh freisin. Bhfuil sin go deas? Yeah. So tá siad uilig, tá siad gléasta, tá na héadaí ar an gcailín, tá na héadaí ar an leanbh, tá na héadaí ar an mbuachaill, tá sé in am bricfeasta do chuile dhuine, bainne don chat. An bhfeiceann sibh an madra? Feiceann sé an t-arán. Feiceann an madra an t-im. Feiceann an madra gach rud. Ba mhaith leis, is dócha, slisín aráin. Tá sé in aice leis an tae. Ní maith le madraí tae. An maith le madraí bananaí? Ní maith le madraí bananaí. An maith le madraí úlla? Ní maith le madraí úlla. na glasraí anseo, ní maith le madraí glasraí ach an oiread. Agus ar ndóigh ár gcara sa chuisneoir, an lacha! An bhfeiceann sibh an lacha sa chuisneoir arís? Sea. Bhuel, sa chistin. Bogfaimid ar aghaidh. Tá siad fós sa chistin. Tá siad ag ní na soithí, nó na gréithe. Glaoim na gréithe orthu. Tá siad ag ní na gréithe. Tá gach duine ag cabhrú. Is cailín iontach í seo. Bíonn sí i gcónaí ag cabhrú, ag gléasadh í fhéin agus ag ní na gréithe í fhéin. Níl sé, níl an leaid seo ró-dhona ach an oiread. Tá sé, tá sé ag bailiú na seití salacha ón mbord. An bhfeiceann sibh anois é in airde ar an mbord? Tá sé ag ithe na píosaí atá fágtha. Oi! An bhfeiceann sibh an báibín? Níl sí ag obair, tá sí ag spraoi lena spúnóga, spúnóg amháin, 2 spúnóg agus 3 spúnóg. Is maith léi a bheith ag spraoi. Tá an cat fós ag ól bainne! Stop den ól sin, tusa, agus bí ag obair le chuile, cosúil le chuile dhuine eile. Now, cá bhfuil siad arís? An bhfuil siad ar ais arís sa seomra teallaigh? Tá mé ag ceapadh go bhfuil siad sa seomra teallaigh. Tá siad ag súgradh! Yeah, tá na bréagáin ag na páistí. Tá seit feirme anseo, an fheirm. Um, seit traenach ag Daidí. Tá Mamaí ag léamh scéal. Sin leabhar, tá sí ag léamh. Um, yeah, tá chuile rud ag tarlú agus, hm, arís, an lacha i bhfolach taobh thiar den leabhragán. Anois, táimid sa halla, nach bhfuil? Tá Mamó agus Daideo sa teach anois, nó b'fhéidir go bhfuil Daidí, Mamaí agus na páistí ag teacht ar chuairt chuig teach Mamó agus agus Daideo. An gceapann sibh? Tá mé ag ceapadh. Ach ar aon nós, táimid sa halla, nach bhfuil? Seo halla an tí. Tháinig an madra fiú. Cé eile a tháinig? Ar tháinig an cat? Tháinig an cat ar cuairt chomh maith. Tháinig siad uilig ar cuairt. Nílmid sa teach anois. Táimid sa pháirc. Sin rud eile. Tá siad sa bhaile nó sa chathair. Tá siad ag dul ar scoil is dócha. Ó, táimid ar ais arís sa teach. Tá cóisir ar siúl anois. Níl fhios agam cá bhfuil an cóisir ar siúl, b'fhéidir sa seomra teallaigh, an gceapann sibh? Nó b'fhéidir i seomra eile sa teach. Tá na páistí uilig ag bailiú. Lá breithe shona dhuit, cáca milis ar an mbord, an lacha ag an mbord freisin, agus uachtar reoite ag Daid. Yay! Bogfaidh mé ar aghaidh. Níl siad sa teach anois, tá siad ag an linn snámha. Ní, ó, in ainm Dé, cá bhfuil siad? Tá siad sa seomra gléasta! Tá siad sa siopa éadaí, is dócha, nach bhfuil? Yeah. Ar ais arís sa teach! Bhí a fhios agam go raibh pictiúr nó dhó eile fós sa leabhar. Táimid sa seomra folctha! Slipper slapper san uisce, báire gallúnaí ag sciorradh suas san aer, Daidí ag triomú an linbh, báidín beag san uisce don, don báibín. Sin folcadán beag. Yeah, tá an báibín ró-bheag don fholcadán mór, is dócha. Yeah. Uisce ag teacht amach ar an urlár, urlár fliuch, gruaig fliuch, bolg fliuch, nach ea? Yeah. Tá an cat, ní rachaidh an cat isteach san uisce, ní maith le cit a bheith ag snámh. Fanfaidh an cat tirim, fanfaidh Daidí tirim, fanfaidh Mamaí tirim ach na páistí, ní fhanfaidh, is maith leo a bheith ag spraoi. Tá sé in am codlata, ó, táimid sa seomra codlata anois! Yeah, is aoibhinn liom an seomra seo. Leaba amháin, leaba eile agus an cliabhán, tá gach duine ag dul a chodladh, ná déanaigí dearmad ar seo! An lacha. Agus is dócha go gcanann siad amhráin is dócha deasa dóibh ag am dul a chodladh. Glaoitear suantraithe orthu. Éiníní, éiníní, codlaígí, codlaígí, éiníní, éiníní, codlaígí, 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 cois an chlaí amuigh, cois an chlaí amuigh, Codlaígí, codlaígí, cois an chlaí amuigh, cois an chlaí amuigh. D'oibrigh sé! Tá mé tar éis an leanbh a chur ina codladh, is cailín í, so ina codladh. An bhfuil mé tar éis an cailín a chur ina codladh? Níor éirigh liom, tá sí fós ina dúiseacht. An buachaill, tá sé fós ina dhúiseacht mar tá Daidí ag léamh dóibh. Agus sin deireadh an scéilín! Is nach deas an scéilín é? Thaitin sé go mór liom, a pháistí. Bhí sé ar intinn agam rud amháin eile a dhéanamh libh. B'fhéidir go bhfuil nóiméad amháin eile agam, an bhfuil? Déanfaidh mé é go tapa, taispeánfaidh mé daoibh. Ok, casfaidh mé é seo timpeall. Seo teach. Tá doras agam ar an teach agus tá fuinneog ansin. An bhfeiceann sibh? An bhfeiceann sibh sin? Sin fuinneog. Tá mé ag tógáil balla. Doras tosaigh. Seo doras cúil agus osclaíonn sé. Nach bhfuil sin go deas? Hanla an dorais. Nach bhfuil sin go deas? Now, níl fhios agam cad é sin laistigh ann, ach ar aon níl mé in ann é sin a thógáil suas. An bhfuil spás do fhuinneog mar seo? Tá an fhuinneog seo, tá sé rómhór, nach bhfuil? Rómhór. An bhfuil an ceann dearg rómhór? Tá an ceann dearg rómhór freisin. Ó, in ainm Dé. Cuirfidh mé seo isteach sa teach. Cá dtéann sé sin? Ó, is é sin an seomra folctha. Tá spás do sin sa teach. Cuirfidh mé sin isteach sa teach. Seomra folctha isteach sa teach. Na cótaí agus na buataisí, cá dtéann? Ó, sin an halla! Cuirfidh mé sin sa teach freisin. Ó, thit sé. Cuirfidh mé sin sa teach. Anois tá sé curtha sa teach agam, an halla. Thit an doras tosaigh. Cuirfidh mé an doras tosaigh suas arís. Tá an doras suas arís. Thit an fhuinneog amach freisin. Cuirfidh mé an fhuinneog isteach arís. Anois, tá sé ar ais arís agam. Fan go bhfeicfidh mé. Tá níos mó stuff mar sin agam. An bhfeiceann sibh seo? Cá dtéann sé sin? Ó, isteach sa chistin! Tá an chistin anseo agam ag an gcúl. Ó, an bhfeiceann sibh sin? Tá sé curtha agam isteach sa chistin. Cad eile atá uaim? Tá cófra ag teastáil uaim chomh maith. Cá gcuirfidh mé sin? Cuirfidh mé sin, is dócha, isteach sa chistin freisin, b'fhéidir. Ó, níl fhios agam bhfuil spás ann do seo. Tá, tá! An bhfeiceann sibh é ansin? Yeah, tá sé curtha agam ansin sa chistin. Is cistin fada é. Tuigeann tú mé? Tá sé leathan. Now, cuirfidh mé an buachaillín seo lasmuigh agus cuirfidh mé é ag imirt peile. Yeah, agus beidh sé ag ciceáil na liathróide i gcoinne an tí. Bí ag ciceáil! Tá sé ag ciceáil, ag ciceáil, maith an fear. Now, cad atá ag teastáil uaidh chun peil maith a imirt? Is dóigh go bhfuil balla ag teastáil uaidh, so tógfaidh mé balla dó. Balla mór ard. Balla, an bhfeiceann sibh sin? An bhfuil sé sin ceart go leor? Úsáidfidh mé bloc glas freisin. An oh, an bhfeiceann sibh an bloc glas? Cuirfidh mé sin in airde. Ups, an bloc glas, tá sé ag sciorradh uaim, tá brón orm, tá mo mhéara rómhór. Sin bloc glas curtha isteach agam. Bhfuil aon bloc eile agam? Ó, féach, tá bloc gorm anseo agam. Cuirfidh mé bloc gorm isteach ann freisin. Now, níl mé ag déanamh ródhona. Now, sin gorm, tá bloc gorm, glas, bán agam agus tá an leaid seo ag imirt peile i gcoinne an tí, no, sin an bhinn a ghlaoitear, i gcoinne na binne, the gable. So sé ag ciceáil i gcoinne na binne, ó, maith an fear, fágfaidh mé ina sheasamh ansin, tá sé tar éis titim, seas suas agus bí ag imirt. Sa ghairdín leis an mbuachaill, tá coinín mór ann. I gcúinne amháin agus ar ndóigh a pheata mar tá an peata ina chónaí sa teach seo freisin. Max a ghlaoitear air. So Max, cuirfidh mé é sa ghairdín chomh maith. Is maith leis a bheith ag spraoi le liathróidí. Cad eile atá ag teastáil uaim? Cuirfidh mé bláthanna sa ghairdín. Nach bhfuil na bláthanna go deas? Bláthanna sa ghairdín, sea. Agus is dócha go gcuirfidh mé an ráille suas, na cuaillí. Agus an ráille. Yeah. Tá mé ag breathnú anseo. Tá mé, tháinig mé ar seo. Sin rud eile don chistin. Oi! Níl spás don chistin mhór sa teach seo. Tá an teach sin róbheag. Beidh orm, b'fhéidir, é seo a choinneáil don chéad teach eile a thógfaidh mé. Níl spás sa teach beag do sin. Fágfaidh mé sin ar leathaobh. An bhfuil spás sa teach do sin? B'fhéidir léarscáil, sin rud maith. Mapa an domhain, cuirfidh mé mapa an domhain ansin, beidh na páistí in ann féachaint air sin. Ach cad é sin ar an mbarr? Níl spás do sin ann. Anois, an bhfuil sé sin ceart go leor? Yeah, tá. Now, fan go bhfeicfidh mé. Seo, ó, cóta, mála, liathróid agus buataisí, cuirfidh mé sin sa halla freisin. Tá spota beag sa teach do sin chomh maith. Now, nach bhfuil mé sásta? Tá mé an-sásta. An bhfuil spás Don leaid seo dul isteach ann, an minion seo, níl, tá an doras róbheag, tá tú rómhór, ní chuirfidh mé tú isteach, oh no, rómhór, ní chuirfidh mé tusa isteach, thit na bláthanna ansin orm, fan go bhfeicfidh mé, cuirfidh mé sin suas ansin, no, tá sin rómhór chomh maith, oh, tá bloc mór buí anseo agam, an mbeidh sé sin ceart go leor? Oh gee, ní dóigh liom é, tá sé ró, i bhfad Éireann ró, rómhór. An bhfuil an bloc seo rómhór? Níl, tá sé díreach ceart. Úsáidfidh mé an ceann seo. Bloc beag buí, bloc beag bídeach, díreach ceart agus oiriúnach. Cuirfidh mé sin in airde ansin ar an mballa. Anois, tá bloc buí agam freisin. Buí, buí agus bán, glas agus gorm. Tá mé beagnach réidh. Tháinig mé ar an bhfuinneog seo. An bhfuil an fhuinneog seo rómhór nó róbheag? Tá sé díreach ceart. Cuirfidh mé an fhuinneog beag sin sa chúinne. Anois, nach deas an fhuinneog é sin? Sin fhuinneog deas. Píosa eile den ghairdín, an ráille den ghairdín. Nach bhfuil sin go deas? An ráille ag dul trasna agus na cuaillí ina seasamh. Agus tá mé go huile is go hiomlán sásta leis sin anois. Níl ach rud amháin eile ag teastáil uaim. Agus rinne mé dearmad air. Tá díon ag teastáil uaim. Díon. So cuirfidh mé an díon ar an mbarr. Now, tá díon ar an mbarr agus coimeádfaidh sé sin an bháisteach amach. Tá súil agam gur thaitin sé sin libh. Nach raibh sé go maith? Cad fúmsa? An bhfuil an teach sin róbheag nó rómhór domsa? Casfaidh mé timpeall uair amháin eile é. I bhfad róbheag domsa. Ach díreach ceart Díreach ceart don bhuachaill. B'fhéidir go bhfuil sé in am tae. Bhfuil sé in am tae, Shéamais? Tá. Ok, fág an liathróid, maith an fear, agus isteach sa teach leatsa agus bíodh cupán tae agat. Cuir mé isteach ansin. Ná tit amach. Ai! Tá sé sásta istigh sa teach ansin. Bhfeiceann tú an chaoi? Croith suas do do sheaicéad agus do chóta, maith an fear. Beir bua! Feicfidh mé sibh an tseachtain seo chugainn. Slán!